Bertemu lagi dalam channel Cikgu Jenius Tutorial. Hari ini kita akan membincangkan suatu tajuk dalam bab 4, struktur pasaran, penentuan harga dan output. Di bawah topik 4.4, pasaran monopoli. Terdapat 4 bahagian yang dibincangkan, yaitu yang pertama adalah pengiraan atau kira jumlah hasil, hasil purata, dan hasil sud bagi firma monopoli. Yang kedua, plotkan keluk jumlah hasil TR, hasil sud MR, dan hasil purata ER. Yang ketiga, penentuan output keseimbangan menggunakan pendekatan MR sama dengan MC. Dan yang keempat adalah penentuan keseimbangan jangka pendek bagi firma pasaran monopoli. Sekarang kita akan bincangkan bahagian yang pertama, yaitu pengiraan jumlah hasil TR, hasil purata ER, dan hasil sud MR bagi firma monopoli. Sekarang kita rujuk jadwal ini. Merujuk kepada jadwal ini terdapat 5 kolom, yaitu kolom yang pertama adalah jumlah hasil unit, kolom kedua adalah harga RM, kolom ketiga adalah jumlah hasil TR, kolom keempat adalah hasil purata ER, dan kolom kelima adalah hasil sud MR. Oke, kalau kita lihat bagi jumlah keluaran, dia adalah 0, 1, 2, 3. Manakala bagi harga adalah 90, 80, 70, dan 60. Satu perkara yang perlu diketahui di sini, harga bagi pasaran monopoli adalah berubah ataupun tidak tetap sebagaimana bagi pasaran persaingan sempurna, yaitu semakin banyak keluaran maka semakin rendah harga. Sekarang kita akan fokus kepada pengiraan jumlah hasil. Oke, kita lihat dahulu rumus bagi jumlah hasil. Jumlah hasil TR dapat dihitung dengan menggunakan rumus berikut, yaitu jumlah hasil TR sama dengan harga darab kuantiti. Oke, jadi sekarang kita lihat pada kuantiti keluaran kosong, harga adalah 90, maka jumlah hasil adalah 0 darab 90 bersamaan dengan 0. Manakala pada kuantiti keluaran 1, ketika ini harga adalah RM 80, maka jumlah keluaran adalah 80 darab 1 bersamaan dengan 80. Dan pada kuantiti keluaran kedua, harga adalah 70, maka jumlah hasil adalah 70 darab 2 bersamaan dengan 140. Dan pada kuantiti keluaran ketiga, harga adalah 60, maka jumlah hasil adalah 60 darab 3 bersamaan dengan 180. Oke, sekarang kita akan lihat pula bagaimana menghitung hasil purata ER. Oke, sekarang kita akan lihat rumus. Bagi pengiraan hasil purata, perlu diingat bahwa dalam jadwal perlu ditulis rumus, yaitu seperti berikut. Jumlah hasil TR dibagi dengan jumlah keluaran Q. Pada kuantiti keluaran kosong, maka kita tidak perlu mengira, maka kita akan letakkan di sana dash. Oke, kemudian pada jumlah keluaran yang pertama, maka jumlah hasil adalah 80. Oleh itu, hasil purata adalah 80 bahagi 1 bersamaan dengan 80. Dan pada kuantiti keluaran kedua, ketika ini jumlah hasil adalah 140, maka hasil purata ER adalah 140 bahagi 2 bersamaan dengan 70. Dan pada kuantiti keluaran ketiga, jumlah hasil adalah 180, maka hasil purata ER adalah 180 bahagi 3 bersamaan dengan 60. Jadi kalau kita lihat di sini, hasil purata ER adalah bersamaan dengan harga. Ini bermakna bagi pasaran monopoli, ER adalah sama dengan P, atau keluk ER adalah sama dengan P. Sekarang kita akan lihat pula pengiraan bagi hasil sud MR. Oke, sebelum kita buat pengiraan, maka kita perlu menulis rumus bagi hasil sud, yaitu hasil sud MR bersamaan dengan perubahan jumlah hasil dibahagi dengan perubahan jumlah keluaran. Oke, pada kuantiti keluaran kosong,
maka kita tidak perlu mengira. Oke, jadi letak dash saja di sana. Tetapi pada keluaran yang pertama, ketika ini jumlah hasil adalah 80, maka hasil shoot adalah 80 tolak kosong bahagi 1 tolak kosong bersamaan dengan 80. Ini adalah perubahan, maka jumlah hasil pada kuantiti tersebut akan ditolak dengan jumlah hasil pada tingkat keluaran sebelumnya. Oke, sekarang kita lihat pada kuantiti keluaran kedua, jumlah hasil adalah 140, maka hasil shoot MR adalah 140 tolak 80 dibagi dengan 2 tolak 1 bersamaan dengan 60. Dan pada kuantiti keluaran ketiga, jumlah hasil adalah 180, maka hasil shoot adalah 180 tolak 140 dibagi 3 tolak 2 bersamaan dengan 40. Oke, jadi kalau kita lihat di sini, kita boleh buat satu rumusan bagi pasaran monopoli, yaitu hasil shoot MR adalah lebih kecil daripada hasil purata bagi setiap tingkat keluaran. Kita boleh lihat perbandingan di sana. Oke, bagian seterusnya adalah kita plotkan keluk TR, ER, dan MR. Oke, sekarang kita akan rujuk jadwal dahulu. Oke, ini adalah jadwal yang telah siap dikira. Kita tidak akan lakukan pengiraan pada contoh ini karena kita telah membincangkan bagaimana menghitung jumlah hasil purata dan hasil shoot pada perbincangan sebelum ini. Oke, jadi sekarang ini adalah jadwal yang telah siap. Maka dalam jadwal ini kalau kita lihat terdapat 5 kolom, yaitu kolom yang pertama adalah output, kolom kedua adalah harga, kolom ketiga adalah jumlah hasil TR, kolom keempat adalah hasil purata ER, dan kolom kelima adalah hasil shoot MR. Oke, bagi output kalau kita lihat di sini terdapat 0 sehingga 7, yaitu 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 output. Oke, jadi manakala harga pula, harga bermula pada kuantiti kosong, harga adalah 14, kemudian dia menjadi 12, 10, 8, 6, 4, 2, dan 0. Oke, seterusnya bagi jumlah hasil purata dan hasil shoot juga telah dikira sedia. Oke, jadi sekarang perbincangan kita adalah lebih kepada plotkan pada graf. Oke, jadi lihat kertas graf di sebelah. Ya, ini kita belum lakukan apa-apa lakaran di sana. Oke, sekarang kita akan lukis dahulu paksi menegak dan paksi mendatar. Oke, paksi mendatar adalah output. Oke, lihat di sana. Kita sudah lukis paksi mendatar dan juga paksi menegak. Serentak kita akan lukis dua keluk, yaitu keluk bahagian atas adalah untuk plotkan TR dan keluk bahagian bawah adalah untuk kita plotkan ER dan MR. Oke, sekarang kita akan labelkan skala bagi output, yaitu 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dan 7 bagi kedua-dua keluk atas dan keluk bawah. Oke, dan sekarang kita akan labelkan juga skala bagi raja di atas untuk TR dan raja di bawah untuk ER dan MR, yaitu bagi TR yaitu 0, 10, 20, 30, dan bagi ER dan MR dia adalah negatif 12, negatif 8, 4, 0, 4, 8, dan 12. Oke, sekarang kita akan plotkan dahulu jumlah hasil TR. Oke, lihat di sana, cikgu plotkan satu-satu ya. Kalau kita lihat, cikgu sudah plotkan di sana setiap titik-titik di sana, yaitu pada jumlah hasil 0, kemudian menjadi 12, 20, 24, dan 24 juga, 20, 12, dan 0. Oke, sudah diplotkan di sana. Sekarang kita akan sambungkan satu persatu keluk jumlah hasil di sana, yaitu daripada 0 kepada 1, kepada 2, kepada 3, kepada 4, kepada 5, kepada 6, dan kepada 7. Kemudian kita labelkan TR. Oke, jadi kalau kita lihat di sana, dia adalah berbentuk U terbalik. Seterusnya kita akan plotkan pula bagi keluk MR ataupun hasil shoot. Oke, bagi hasil shoot, kalau kita lihat di sana, oke, kita akan plotkan satu-satu. Tapi perlu diingat bagi hasil shoot, dia perlu diplotkan di tengah-tengah. Oke, jadi kalau kita lihat pada kuantiti keluaran 0, maka hasil shoot adalah tidak dikira. Oke, jadi itu kita tidak perlu lakukan apa-apa atau tidak perlu plotkan. Oke, pada output 1, hasil shoot MR adalah 12. Tetapi untuk ini 12 itu kita akan plotkan di antara
output 0 dan output 1. Oke, sekarang Cikgu sudah plotkan di sana, di tengah-tengah. Kemudian pada output kedua, ketika ini hasil shoot adalah 8, maka kita plotkan di antara 1 dan 2. Oke, Cikgu sudah plotkan di sana di antara 1 dan 2. Kemudian pada output ketiga, ya Cikgu sudah plotkan, yaitu ketika ini hasil shoot adalah 4. Kemudian ketika output adalah 4, hasil shoot adalah 0. Oke, 0. Sudah diplotkan ya, di antara 3 dan 4, di antara output ketiga dan keempat, dan seterusnya negatif 4. Oke, Cikgu sudah plotkan di sana negatif 4. Begitu juga negatif 8, dan yang terakhir adalah negatif 12. Oke, jadi kalau kita lihat di sini, semua hasil shoot merujuk kepada jadwal telah diplotkan, dan sekarang kita akan lukiskan keluk MR. Oke, sekarang lihat di sana sudah kita lukis, yaitu dengan cara menyambungkan bagi ke semua titik-titik di sana ataupun pangkal dan labelkan MR. Oke, seterusnya kita akan plot bagi keluk hasil purata AR. Oke, bagi hasil purata maka kita plotkan tepat pada setiap output, yaitu pada output yang pertama hasil purata adalah 12. Pada output kedua hasil purata adalah 10. Oke, Cikgu sudah plotkan di sana. Pada output ketiga hasil purata adalah 8. Oke ya, Cikgu sudah plotkan. Dan kemudian pada output keempat hasil purata adalah 6. Dan pada output kelima hasil purata adalah 4. Oke, plotkan. Dan pada output keenam hasil purata adalah 2. Dan yang terakhir pada output ketujuh hasil purata adalah sifar. Oke, jadi di sini terdapat 7 pangka ataupun titik-titik di sana. Jadi kita akan sambungkan satu demi satu. Ya, sekarang sudah disambungkan menjadi satu keluk, dan kita akan labelkan dengan AR. Oke, jadi kalau kita lihat di sini, setelah diplotkan bagi TR, MR, dan AR, kita akan lihat hubungan di antara TR dan MR. Oke, kalau kita lihat di sana, apabila MR ataupun hasil shoot memintas ataupun memotong paksi output, maka ketika ini kalau kita lihat TR ataupun jumlah hasil mencapai tingkat maksimum. Dan apabila MR ataupun hasil shoot bernilai negatif, maka TR mula menurun. Oke, satu perkara yang kita perlu ketahui di sini adalah bagi firma pasaran monopoli, dia hanya terdiri daripada satu firma sahaja. Maka keluk permintaan firma monopoli adalah bersamaan dengan keluk permintaan pasaran. Oleh karena output yang dihasilkan oleh firma pasaran monopoli tidak mempunyai pengganti hampir, maka ini menyebabkan keluk permintaan monopoli mencerun ke bawah dari kiri ke kanan, yaitu menunjukkan hubungan songsang antara tingkat harga dan kuantiti. Ini menunjukkan bahwa firma monopoli hanya dapat mempengaruhi salah satu tingkat harga atau output dan tidak dapat mempengaruhi kedua-duanya secara serentak. Oke, ini satu perkara yang perlu diingat. Firma hanya mampu mengawal atau mempengaruhi salah satu saja, sama ada harga ataupun output, dan tidak mampu untuk mengawal kedua-duanya sekali. Oke, sekarang kita akan lihat pula keseimbangan firma jangka pendek. Untuk kita membincangkan penentuan keseimbangan dan seterusnya keadaan keseimbangan firma jangka pendek. Oke, sekarang kita lihat paparan ini. Oke, terdapat paksi mendatar yaitu kuantiti keluaran, unit, dan paksi menegak yaitu harga dan cost. Oke, jadi sebelum kita membincangkan tentang penentuan keseimbangan, maka kita akan lihat dahulu bagaimana kita melukis keluk keseimbangan jangka pendek bagi firma pasaran monopoli. Oke, sekarang kita lihat. Cikgu akan lukis dahulu keluk MC dan AC. Oke, jadi sekarang kita lihat di sana. Terdapat keluk MC yaitu cost shoot dan keluk AC yaitu cost purata. Oke, sekarang kita akan lukis keluk MR. Oke, sekarang lihat di sana. Keluk MR sudah dilukis. Dan bagi firma monopoli, keseimbangan tercapai apabila keluk hasil shoot MR bersilang dengan keluk cost shoot MC pada titik I. Oke, sekarang lihat di sana titik I. Persilangan di antara MR dan MC dilabelkan dengan titik I. Oke, sekarang kita akan lukis pula keluk AR sama dengan P. Sebab bagi pasaran monopoli,
keluk PR adalah juga bersamaan dengan harga. Oke, sekarang kita lihat sana sudah dilukis. Oke, selepas itu kita akan tentukan output keseimbangan. Oke, jadi untuk menentukan output keseimbangan melalui persilangan di antara keluk MR dan MC, yaitu pada titik I, kita akan buat satu garisan putus-putus ke bawah secara menegak dan melalui titik I. Kemudian apabila memotong paksi kuantiti, kita akan labelkan dengan Q. Dan Q itu adalah kuantiti keseimbangan. Oke, sekarang kita akan cari pula harga. Oke, jadi garisan putus-putus ini akan menyentuh keluk ER sama dengan P. Dan kita akan labelkan dengan titik E. Pada titik E, ataupun persentuhan di antara keluk ER dengan garisan putus-putus yang melalui titik keseimbangan, maka kita akan buat satu garisan putus-putus ke arah paksi harga dan kita akan labelkan dengan P0. P0 itu adalah harga keseimbangan. Oke, seterusnya kita akan tentukan pula jumlah kos. Untuk melihat jumlah kos, maka kita perlu merujuk kepada kos purata. Oleh itu, pada persilangan antara garisan putus-putus yang melalui titik keseimbangan, maka persilangan itu kita labelkan dengan titik B. Lihat di sana titik B. Dan pada titik B, kita akan buat satu garisan putus-putus ke arah paksi harga dan kita labelkan dengan P1. P1 itu adalah kos purata. Oke, sekarang kita akan lihat keseimbangan firma monopoli dalam jangka pendek. Kita rujuk penerangan. Bagi firma pasaran monopoli dalam jangka pendek, keseimbangan tercapai apabila keluk MR bersamaan dengan keluk MC pada titik I. Pada ketika ini, harga keseimbangan adalah P0 dan kuantiti keseimbangan adalah Q. Maka kalau kita lihat, jumlah hasil adalah harga darab kuantiti, yaitu P0 darab Q. Ini bermakna kalau kita lihat melalui keluk, jumlah hasil adalah kawasan berlorek O P0 E Q. Cikgu ulang sekali lagi, jumlah hasil adalah bersamaan dengan kawasan berlorek O P0 E Q. Seterusnya kalau kita lihat, jumlah kos pula adalah kos purata darab kuantiti, yaitu kos purata adalah P1 dan kuantiti adalah Q. Maka jumlah kos adalah P1 darab Q. Jadi kalau kita lihat di sini, melalui keluk, jumlah kos adalah kawasan berlorek O P1 B Q. Cikgu ulang sekali lagi, jumlah kos adalah kawasan berlorek O P1 B Q. Jadi kalau kita lihat kepada keadaan ini, kita dapati jumlah hasil adalah lebih besar daripada jumlah kos. Ini karena merujuk kepada keluk, jumlah hasil adalah O P0 E Q. Lihat semula bagi keluk di sebelah, jumlah hasil adalah O P0 E Q dan ini adalah lebih besar daripada jumlah kos O P1 B Q. Oleh itu, kalau kita lihat, bagi firma pasaran monopoli dalam jangka pendek, untung firma pasaran monopoli adalah kawasan berlorek P0 E B P1. Oke, cikgu ulang sekali lagi. Untung adalah kawasan berlorek P0 E B P1. Oke, jadi kalau kita lihat di sini, bagi pasaran persaingan monopoli ataupun pasaran monopoli, maka firma akan mendapat untung lebih normal dalam jangka pendek. Sekian pertemuan pada kali ini dan kita akan bertemu lagi pada tutorial yang akan datang untuk membincangkan pasaran persaingan bermonopoli. Sekian dan terima kasih.